imibono yonke ayikhilileyo izokwenzeka. Waphinde wandikhilela ngezikhukhula futhi zisenzeka, zivuke endaweni apho kungekho manzi, endleleni nje eyomileyo. uThixo bangcwele unomsindo, ixesha lokudlala liphelile. Uthi uThixo ubona iconcert ezenziwayo emhlabeni, akaboni abantwana bakhe ababuyela kuye, abazithobayo, abenza intando yakhe. I-message andinike yona yeye end revival, imvuselelo yokugcina. Uthi abefundisi mabahlangane benze imvuselelo yokugcina, benza inkonzo zenhlambuluko bazihlambulule. Ufanele unxibe ubungcwele bukaThixo endaweni kaThixo. Ma ungumfundisi ushumayela, iziphu yakho ibe sendaweni. Ma ungumuntu ongumama ushumayela ubizwe nguThixo, ithayithi ibe sendaweni. Ungashumayela endaweni kaThixo ubuze bakho buphandle, le worshiper yonke ngamantombazane wakho uyamithisa, ukhuphisa izisu, wenza amanyundululu, uphinde uye phambi koThixo, uye nezandla zakho ezimdaka phambi koThixo. Uthi uThixo omkhulu, izwi lakhe linyeliseke ngenxa yakho, itimu yasezulwini ityiwe ngenxa yakho. Kunomsindo ozokwehla. Kodwa uThixo yena uyazibona, lifikile ixesha lokubana urholele lo msebenzi udala uwenza. Ngoba ukho umsebenzi owenzayo ungawurholeli. Nalo wena ubuwenza uqhatha abantu Welcome to the Dobest Show. Of course, I hope I'm Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on Sound on Camera, this thing is usual. I got my man James, and on my right, I got my man Kanda. Do one story at a time and one testimony at a time. If you're new to the channel, where have you been? Where have you been? Please subscribe, press the notification bell, so join the membership. I know it's December, people are tired, and yeah. These holidays are just something else, James. What do you think about this holiday? You know, it's December, boss. It's December, ne? Yeah, people must be careful around summer holidays because a lot happens. Yeah. So people must stay safe. True. Yeah. There's a lot of spirit Bad around December. Yeah. Please donate. We are targeting 20 families for food parcels. So please, we okay now with the shoes. We got the shoes. Thank you to you at home. We really appreciate it. In January, we're gonna start giving it. We're gonna start giving to the kids. So thank you so much for the shoes. We did get it, and now let's do it for these families to make sure that they go to sleep with something in their stomach. So please help me by donating. Our details shown after the disclaimer. Thank you so much to those who are doing that, and those who are sending us vouchers. We really appreciate it. Thank you. Highly appreciate it. James, are we on grace or what? We on grace. Yeah. Hi. Jesu Christu inkosi. Jesu Christu inkosi, my brother. Amen. Itata lithini ixesha. Ayixesha likaThixo. Umama uMpande uzivakashele futhi uthi hayi ningavali bafana nango December kusetshenzwe. Asivali. Hayi fana ithina. Thina uNkulunkulu ufuna umsebenzi. Hey. But you appreciate those who are at home, abavalile, aba-off, and like we do. Yeah. Amakhampani avalile. Phela disclaimer. Funa abantu ba-understand ukuthi i-17 namhlanje. Siyaqhubeka. Siyakhala. sezulwini ayivale. Ayivale yezulu. Baba. Hayi no. Ngiyabulela tata mama uzokashela namhlanje. Cela nje sihlala odabeni ukuthi ke ubuyile ithini message namhlanje uDecember. Amen. Yeah. Bengicela ke siqale ngokuthandaza. Amen. Thixo wethu onamandla, sithandwa somphefumulo. Sondela kuwe dwalela imiyo, nisemile endaweni yakho engcwele. Ndinguye umoni phambi kwakho ngokucinga nangokuthetha. Xolele Jehova izono enizazweni engazazi.
cela igama lami lihlale lihleli ezincwadini zokuphila. Ndisemile ke Jehova endaweni yakho ukuthetha somanto ndithume kona. Cela ubeke amazwi wakho Jehova enceka mini olwimi lami. Thetha inhliziyo yakho ngobunjalo bayo. Ngegama nangegazi likaKristu Jesu naba abantwana bakho Jehova bemile endaweni yakho ukuva ukuthetha kwakho mayibe nguwe ngenkosi ozozenzela moya oyingcwele moya wenyaniso thatha indawo yakho kufezekela kwidinga in Jesus name. Amen. Amen, mom. Thank you. Amen. Mandibulise kwakhona egameni elihle lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise kubazalwane bami abakhona apha. Amen. Umzalwane uChris noba ndingamazi amagama nje James Uganda. uJames Noganda ndiyanibingelela egameni lenkosi yethu uYesu Kristu waseNazaretha. Ndibongela ithuba uThixo asinikeze lona asilifumananga ngoba sihlakaniphile okanye singcono kodwa inceba kaThixo. Sibe namhlanje sikule ndawo ndizodlulisa imessage kaThixo. Kunabantu abasikhalelayo esikhathi sisitholile. Abanye bazithola sebesezogweni bahalela ukubuyisela emva bazokwenza intando kaThixo kodwa ixesha alisekho. Thina sisanikezwe ithuba lokubana singakwazi ukuphenduka sibuye ezindleleni ezingafunwa nguThixo senze intando kaThixo. Ndibulisa iSouth Africa yonke, ndibulise iAfrica yonke, ndibulise umhlaba wonke jikelele ngegama elihlele Nkosi yethu uYesu Kristu waseNazaretha. uThixo wethu osithande singamthandanga wathi ngothando asithanda ngalo waze wanikela ngonyana wakhe uba makehla ashiye isihlalo sobukhosi ashiye ukukhothanyelwa ehlela impilo yethu ukuze masimamkela sifumane ubomi obungenasiphelo. Lolo thando ke namhlanje olusesihlanganise kule ndawo. Haleluya. Amen. Bangcwele imessage endiza ngayo ndithunyiwe nguThixo. Ndithunyiwe nguThixo. uThixo uphinde wandinika enye imessage. Bendilungiselela uba besoba neopen air. Kunomfundisi ebendimcelile uba aze azoncedisa. uThixo vele wandikhilela ngomfundisi wamisa umfundisi phambi kwami elungiselela uba ezokhonzisa. Wabe seyisithi uThixo ubona iconcert ezenziwayo abe unyana womuntu ebuya. Ubona iconcert ezenziwayo apha emhlabeni akaboni kusenziwa intando yakhe. Bangcwele uThixo uyakhala. uThixo uyakhala ene umsindo wakhe uphezulu. Wa reverse cassette wandibuyisela kumbono oyindibonise wona wezikhukula. Apho uyindibonisa umhlaba wonke usethunzini elimnyama wabe sendibonisa ngezikhukula ezizayo. Wandibuyisela ke olalizwe uba ngoku imibono yonke ayikhilileyo izokwenzeka. Waphinde wandikhilela ngezikhukula futhi zisenzeka zivuke endaweni apho kungekho manzi endleleni nje eyomileyo. uThixo bangcwele unomsindo ixesha lokudlala liphelile. Uthi uThixo ubona iconcert ezenziwayo emhlabeni akaboni abantwana bakhe ababuyela kuye abazithobayo abenza intando yakhe. Imessage andinike yona yeye end revival. Imvuselelo yokugcina. Uthi abefundisi mabahlangane benze imvuselelo yokugcina. Benza inkonzo zenhlambuluko bazihlambulule. Uye wandinikeza ke le verse wandibuyisela kule verse uIsaiah chapter 1. Isaiah chapter 1 from verse 11 to 16. Isaiah chapter 1 verse 11. Amen. Ufuna bekufundela? Bengalifunda. Yeah. Ufuna ukufunda? Bangandifundela nabo. Yeah. Isaiah chapter 1 verse 11. Uvela ushive bazokufundela. All right. Isaiah chapter 1 verse 11 to 16. Verse 11 to 16. Okay, Isaiah chapter 1 verse 11 to 16 ifundeka kanje. Sifunda ngesilungu noma? Ngiyifunda nangesilungu. Okay. Kodwa benifisa nami ukuthi ngesixhosa bayivele. Ukusho ukuthi ungayifunda mase beqeda ifunda ngaphinde ifunde ngesixhosa. All right. Okay, so iti, what good to me is your multitude of sacrifices, says the Lord. I am full from the burnt
I am full from the burnt offerings of rams and the fat of well-fed cattle. I take no delight in the blood of bulls and lambs and goats. When you come to appear before me, who has required this of you, this trampling of my courts? Bring your worthless offerings no more. Your incense is detestable to me. Your new moons, Sabbaths, and convocations, I cannot endure iniquity in a solemn assembly. I hate your new moons and your appointed feasts. They have become a burden to me. I am weary of bearing them. When you spread out your hands in prayer, I will hide my eyes from you. Even though you multiply your prayers, I will not listen. Your hands are covered with blood. Wash and cleanse yourself. Remove your evil deeds from my sight. Stop doing evil. Amen. Injalo yakhala kakhulu uThixo. Uthi ubona iminikelo eziswa kuye iminikelo engcolileyo. Akukhona omnyoza phambi kwakhe esiza ngokwendlela engcwele ayifunayo ukuthi uthi kuziswa iminikelo leminikelo eminye isuka ezindaweni ezirongo. Abanye bahamba bokwenza izinto ezimbi babuye basela umnikelo bemngcolile phambi kwakhe. Uthi make sisuse wonke lamabibi nobunyundululo abubonayo ukuthi sibuyele kuye. Hallelujah. Amen. Uthi kulena iBhayibheli kwandifuna ukuthi ungabikho umuntu othi khange ndive. Kaloku undikhoyo uyakhala ngaweIsrayeli. Uthi ngawani nake ngoko lamadini angakanana. Mna ndidikiwe zinkunzi zegusha ezichiswayo ndanele nangamanqatha enyama etyebileyo andisalifuni igazi lenkunzi zenkomo. Nditshonela amaxhwane egusha nebhokwe. Zizinto eziswa kuThixo. Abanye basiminikelo emikhulu leminikelo na kodwa ayihlambulukanga. Basa izinto ezimdaka phambi kwakhe kunokuba baye nenhliziyo zabo abazazi bazimanga kakuhle noThixo. Bafuna uThixo benguye olungisa impilo yabo. Uthi pha ku verse 12, nide nize kumnje nibizwe ngubani? Nisafuna ntoni apha kum? Hayibo, phezani ukuyixovula lenkundla. Uyakhala ngoba indawo yakhe uThixo sekuyindawo yokudlala, indawo yakhe imdaka, akuseyo ndawo yoyikekayo, akuseyo ndawo yokoyikwa kwakhe. Andizifuni izipho namadini aphuthileyo. Kwanqu nesiqhumiso senu siyanditsarha. Andinamandla kwimbizo nentlanganiso zenu zokuthwasa kwenyanga nomhla wokuphumla. Amatheko anobugwenxa andikruqule. Nezo nkonzo kwenziwa zona kubekwe mhlambe ezokuphela kwenyanga kuthi ibandla liyohlanganela laphi kuyokwenziwa ntoni. Ezo zinto uThixo phambi kwakhe uthi ziyamtsarha, akazifuni. Ufuna abantu ababuyela kuye bezithoba bevuma izono zabo. Njengethilo wathi ibandla maliguqe phambi kwakhe, abesifazana baqhubuthele bazithobe phambi koThixo, bavuma ukona kwabo, izono ziyahlambulukwa. uThixo ubona kusizwa kuye siphethe wonke amabibi simdaka, izwi lakhe linyeliseke. Kunabantu abafuna ukwenza intando kaThixo kodwa bakwazi ukuyenza intando kaThixo ngoba babona apha phakathi kumdaka. Babona phakathi kumdaka baphelelwe lithemba ngoba ibandla lilahle iposition yalo phambi koThixo. Uthi verse 14, ndiyawenyanya onke amatheko enu nditshonala ukuthosa kwenyanga. Kaloku ngoku asuke aluxanduva ndayeke ndidiniwe kukuluthwala. Nakukhongozela ngezandla nizibika mna ndosuka ndiwavale amehlo am. Noba ningade nibhomboloze andiyikunikhathalela. Mpela kaloku izandla zenu zinkone ligazi. Khanizixoxe nibe nyulu. Yahlukanani nale mikhwa ingcolileyo. Yekani ukwenza izinto ezinje. Mandingaze ndiphinde ndizibone. Kutsho uThixo. Umuntu uzokuba into mhlambe endizikhelayo nengqondweni. Uthi uThixo umdali wezulu nomhlaba, owayekho, osaya kubakho, ongapheliyo, uThixo oziqu zithathu, onguThixo, Thixo unyana, Thixo umoya ingcwele. Mandizodlulisa le message. Ndizokhulula umphefumulo wami ukuze ungathi khange uve. Uthi uThixo ubona iconcert ezenziwayo
uyahlangana kwenza imiphelanyanga ukuthi hayi siyahlangana inkonzo zekuphela kwenyanga, inkonzo zefasting, inkonzo zantoni. Akaboni abantwana bakhe ababuyela kuye bezithoba, kodwa ubona inkukhumalo yodwa, ubona ububi bodwa. uThixo undinike ke elilizwi uthi noba singandisa ukuthandaza siziphakamisa izandla zethu, uthi yakwafihla amehlo akhe. Masisuse ukungcola, izandla zethu zinkone phambi kwakhe. Ubona yonke into efihlakele uThixo. Uyazazi izinto wena ozenzileyo ezaziwa inhliziyo yakho. uThixo uyazibona, uphinde ume endaweni kaThixo. Umsindo kaThixo uphezulu. Bendike ndatsho ke ndathi uThixo ukhe wandenzela umzekelo ngomfundisi emendaweni yakhe ezoshumayela wacollapse wabhubha. Sezininzi message ke abantu bendithumelela abanye abefundisi baya collapse, njengomnye umfundisi ngapha eAmerica ndiye ndafonela kwathi uye wacollapse kodwa warependa. Bangcwele uThixo umsindo wakhe uphezulu. Umsindo wakhe uphezulu uThixo. Uthi bandla malibuyele kuye lenza intando yakhe. Inkonzo zenhlambuluke uThixo uyazifuna ebandleni lakhe. Umsindo kaThixo ngabanqula izithixo. Isaiah 2 verse 12 to 22. Isaiah 2 verse 12 to 22. Okay, Isaiah 2 verse 12 to 22 fundeka kanje. For the day of the Lord of hosts will come against all the proud and lofty, against all that is exalted, it will be humbled, against all the cedars of Lebanon, lofty and lifted up, against all the oaks of Bashan, against all the tall mountains, against all the high hills, against every high tower, against every fortified wall, against every ship of Tarshish, and against every stately vessel. So the pride of men will be brought low, and the loftiness of men will be humbled. The Lord alone will be exalted in that day, and the idols will vanish completely. Men will flee to caves in the rocks and holes in the ground, away from the terror of the Lord and from the splendor of his majesty, when he rises to shake the earth. In that day, men will cast away to the moles and beds their idols of silver and gold, the idols they made to worship. They flee to caverns. They flee to caverns in the rocks and crevices in the cliffs, away from the terror of the Lord and from the splendor of his majesty, when he rises to shake the earth. Put no more trust in man, who has only the breath in his nostrils. Of what account is he? Amen. Amen. Lilo elo ilizwi alithethayo kubanquli bezithixo. Abanquli bezithixo uThixo uyabayala. Wena osanqula abantu abangasekhoyo, suka kolonqulo. Umsindo kaThixo uphezulu. Wena osanqula oThixo abenziwe ngezandla, suka apho. uThixo unomsindo. Wena osanqula amanzi, usawenza isithixo sakho, suka kulo manzi, ngoba lo manzi agajwa inyoka, uSathana. Lithi izwi likaThixo, kwakuzozalwa umntwana ongumfana. Xa kuzozalwa lo mntwana ongumfana yesuka inyoka, inamba enkulu uSathana, yakhamisa ifuna ukutya umntwana, waxhilwana ezulwini umntwana. Yaba nomsindo yeleqa umfazi wabalekiselwa kwi-desert. Xa yabalekiselwa kwi-desert yakhafula amanzi inyoka, izama ukubamba umfazi owesifazana. Umfazi wancedwa ngumhlaba waginya amanzi. Yesuka inomsindo yajika ibuye kwinzala yomfazi. Namanje uSathana ukhupha abaprofeti bobuxoki abaninikeza amanzi, abaninikeza izitika zemifanekiso yabo. Ezo zinto zenza umsindo kaThixo. Sukani kwezo zinto, nibuyele kuThixo.
Sukani kwezo oyile nizinikwayo nibuyele kuThixo. Sukani endaweni kaThixo ningemanga kakuhle noThixo. Bangabe uThixo akakubizanga, suka kulondawo, kunezinto ezizokwenzeka. Umsindo kaThixo uphezulu. Uthi abanye ngexesha lakho uThixo njengoba bebuya esiza, uthi ngelo langa umhlaba uyakuncancazelisa. Xa uncancazelisa umhlaba, uthi izithixo ziyakunyamalala. Abanye bozithatha izithixo zabo baziphose ezintukwini, baziphose emalulwaneni. BoThixo abangento yanto abo abakwazi ukuphosa ezintukwini intuku zibake, abaphoswe emalulwane namalulwane bakhe, balekela kuThixo owakudalayo, owazi inani lenwele zakho, wazi namalanga akho okuphila. Amen. Uthezo zinto ezo zizisa umsindo wakhe. Ngaphandle kwaThixo ukubuyela kuye akukho okungamkholisa uThixo. Into ayifunayo kukuba sibuyele kuye. Amen. Amen. Uthi abantu ngalo mina buya ngayo, abanye bokubaleka abangena imiqolombeni bethi bazimela, bebaleka ubuqaqawuli bukaThixo. uThixo wethu ufuna ubungcwele, ubungcwele azobe esiza nabo buxhumane nobungcwele obuzobe bukuthi bangcwele. Ixesha liphelile. Uthi uThixo ubona iconcert ezenziwayo emhlabeni abe unyana womuntu esiza ebuya. Uyayiphinda phinda lento. Uthi ubona iconcert abe unyana womuntu ebuya. Kungenzeka wena uthi awunqula izithixo kodwa umfundisi wakho ukunikeze istika. Sisithixo eso. Nemoto yakho ifaka istika. Sisithixo eso. Susa lonto ubuyele kuThixo. Xolise kuThixo. uThixo usinikeze ithuba, sinenhlahla thina sisaphilayo ngoba sisenalo ithuba lokubuyela kuThixo sizitobe. Kunabantu abalikhalelayo ixesha esikulo. Bakhalela ukubuyiselwa emhlabeni bazokwenza intando kaThixo. Uma umi endaweni kaThixo ushumayele ngakhanga kubiza uThixo, suka kuloo ndawo zolimala. Kunamanyundululu uThixo akhala ngawo enzekayo endaweni yakhe engcwele. Umsindo wakhe uphezulu kakhulu. Amen bangcwele. Amen. Hallelujah. Amen. Uye wandisa kwelalizwe. Luku Ezekiel chapter 12 verse 27 and 28. Ezekiel chapter 12 verse 27 and 28. Ezekiel chapter 12 verse 27 and 28. Okay. Ezekiel 12 verse 27 and 28. Iti, Son of man, take note that the house of Israel is saying, the vision that he sees is for many years from now. He prophesies about the distant future. Therefore, tell them that this is what the Lord God says. None of my words will be delayed any longer. The message I speak will be fulfilled, declares the Lord. Amen. Utsho uThixo uthi ilizwi, amen, mntondini, indlu kaIsrayeli ithi imibono ayibonayo yeyeminyaka ezayo, nentshumayelo zakhe zezexesha elizayo. Verse 28, yithi ke kubo isho ingangalala engundikhoyo ukuthi akukho lizwi lam liza kulityaziswa, konke endikuthethileyo kuza kwenzeka. Nditsho nje mna Nkosi ndikhoyo nditshilo. Omnye umuntu uzocinga lento ndiyithethayo into mhlambi esazawuthatha ixesha elide. Uthi uThixo ngoku yonke imibono ayivezileyo izawukhawulezisa. Ixesha liphelile. Ixesha liphelile. Nalithuba silinikeziwe nguThixo. Olokubana siguquke sibuyele kuThixo. Sisuke ezintweni angazifuniyo uThixo, sizithobe. Beke watsho ke ngapha kuIsaya xa besifunda wathi amabhongo alomhlaba uzowadilisa. Nabaphakamileyo basaza kwehla. Nabanezimali zabo basaza zishiya phansi imali zabo zizubanceda nganto. Nabanamagama phezulu amagama abakazubanceda nganto mase kufike umnikazi. Uyabuya uJesu.
uyabuya uJesu phambi kwakhe sisaqhithi. Amen. Amen. Abalungiselele endaweni kaThixo. Exodus 28 verse 42. Exodus 28 verse 42. Exodus 28 verse 42, it make linen undergarments to cover their bare flesh, extending from waist to high. Uthi mabenze abalungiselele ku 42. Uyoyigcina ku 40 bani? Cela uyigqibezele nala verse yokugcina. Yebo. 43, it Aaron and his sons must wear them whenever they enter the tent of meeting or approach the altar to minister in the holy place, so that they will not incur guilt and die. This is to be a permanent statute for Aaron and his descendants. Amen. Ndanikezwe lelizwi kubalungiseleli bendlu kaThixo. Exodus 28 verse 42 uhle nayo. Njengoba selifundiwe licho lithi abalungiselele endaweni kaThixo. Abalungiselela noAaron. uAaron umele umfundisi. Umele obizwe nguThixo. Lithi ufuneka benzelwe itithe. Itithe ezisuke esinqeni kuzoma emathangeni. Bazinxibe ukuze bangalithwala ihlazo bafe endaweni kaThixo. Itithe ke kuthethwa ngayo kuthethwa ngetithe lenyama, kuthethwa ngetithe yakwamoya. Ufihle ubuze ungemi endaweni kaThixo ulungiselele uzazi ba awumanga kakuhle noThixo ngoba uThixo ukhathele ngamanyundululu enziwa ngabefundisi, enziwa ziworshipper, enziwa ngama-intercessor endaweni yakhe. Kunomsindo kaThixo manje njengoba ndisitsho nje lithi izwi likaThixo yonke imibono ayithethile uThixo ngokuzoyizalisekisa. Suka endaweni kaThixo ngemanga kakuhle noThixo. Ufanele unxibe ubungcwele bukaThixo endaweni kaThixo. Mawungumfundisi ushumayela iziphi yakho ibe sendaweni. Mawungumuntu ongumama ushumayela ubizwe nguThixo itithe ibe sendaweni. Ungashumayela endaweni kaThixo ubuze bakho buphandle le worshiper yonke ngamantombazane wakho uyamithisa ukhuphisa izisu wenza amanyundululu uphinde phambi koThixo uye nezandla zakho ezimdaka phambi koThixo uthi uThixo omkhulu izwi lakhe linyeliseke ngenxa yakho itimi yasezulwini ithiwe ngenxa yakho. Kunomsindo ozokwehla. Uthi uThixo abalungiselele endaweni yakhe mabenzelwe itithe. Banxikiswe ezisilke ezimhlophe ubungcwele ke obo beme endaweni kaThixo belungiselela bengcwele ukuze bangalithwala ityala bafe. Ibe ngumyalelo omile uze kube phakade lowo. Ngumyalelo sunikweyo nguThixo. uThixo ufuna simoyike kusuku kumqhela kusuke ukuzazi nokuzibona umendaweni kaThixo ngoba une status esithile. Umendaweni kaThixo ngoba uye eBible school. Suka endaweni kaThixo kuma babiziweyo nguThixo ngoku. Kuyonakala umsindo kaThixo phezulu. Uthi umhlaba ndizawuncancazelisa. Uthi bangalithwala ityala bafe. Ukhe wandibonisa umfundisi collapse endaweni yakhe. uThixo ubona yonke into wena ocinga uba abantu abayiboni oyenzileyo nosaza uyenza uyayazi. Guquka ubuyele kuThixo. Masiguquke sibuyele kuThixo. Izinto athi uThixo akazifuna endaweni yakhe mazisuke ngoku kume ababiziweyo nguThixo. Abathunyiweyo uthi uThixo ezuleke kumaHebhere chapter 5 mawuyifunda uthi nguye ozonyulelayo njengokuba wamonyula noAaron. Uyazonyulela umuntu phakathi kwabantu ozoba luxhumano phakathi kwabantu naye. Akakhethelwa mhlawumbe ukhethiwe kuloo ndawo umi kuyo. Suka msindo kaThixo phezulu manje. Izinto zibona zisenzeka zimemeza ukubuya kwenyana womuntu. Uyazi mzalwana uChristmas kutshintshiwe andibi right. Ndibangenye indlela ndifike koyika kakhulu ngoba uThixo ngendlela andibonisa ngayo izoba into equbuliso abantu bengalindelanga ukubuya kwakhe. Kuye kuthi xa kuthi amafu ndikhumbule ngangendlela oyinibonisa ngale mvuselelo yokugcina. Lixesha lokuba siphaphame.
Igazi likaYesu elachithekayo singadlali ngalo. Singamthunuki amanxeba ngoba xa sisenza izinto ezimbi endaweni kaThixo siyamthunuka uYesu. Ixesha lokudlala liphelile. Ixesha lokubana mawume endaweni kaThixo ufuna uba mawushaywe lizandla liphelile. Eli xesha lelabantwana bakaThixo abazoma abamele inyaniso. Bendifanele uba ndikhokwa kule ndawo ngangendlela uSathane befuna ukundinqunqa ngayo uba ndingazoyidlulisa le message. Ngoba nabefundisi bakhona abakhutshiweyo nguSathana beme endaweni kaThixo banikeza abantu iproduct eziphuma kuSathana bebalahlekisa. uThixo ubuhlungu kakhulu. Uthi yeza imini yabo. Uthi yeza imini yabo. Hallelujah. Amen. Umsindo kaThixo uphezulu. Lixesha lokuba sibuyele kuThixo senze intando yakhe. Uyakhala esesihlalweni sakhe sobukhosi uma ekhangela emhlabeni uvingcolo. Uvingcolo akaboni bantu bakhe bantwana bakhe babuyela kuye bezithoba. Elona lowo yena uthi uright ungcwele. Kodwa enhlizweni yakhe kunengcinga ezimbi, engqondweni yakhe kunengcinga ezimbi. Mamelani bantaba kwethu, inkonzo enhlambuluko uThixo uyayifuna. Inkonzo enhlambuluko uyenza kuThixo kuphela. Sinikezwe izwi lenkonzo enhlambuluko kuba isono sakho uyasivume emntwaneni kaThixo omiswe nguThixo oyenzayo nayo lenkonzo enhlambuluko. Uzivume izono zakho phambi koThixo nobathathu kungcwatywa lonto uqhubeke kakuhle. uSathana kungabikho ndawo akubamba ngayo akumangalele ngayo ngoba lithi izwi likaThixo uSathana ngummangaleli wamakhola. Uhlele phethe red pen ekhangele yonke into oyenzayo. Khangele yonke into oyithethayo, yonke into oyicingile abantu bengayivanga. Yena inotile phansi yenze irasi phezulu ezulwini. Ubuye ome endaweni kaThixo. Ubuzazi bakodwa bukwacinga wrong. Apha emhlabeni uthi uJesu ndokunenzela umzekelo ngezinto ezisemhlabeni kube sezulwini anizazi. Apha emhlabeni singene ebathroom sihlambe tata ndithi. Phaya mawuhlamba ukhulula wonke uhlambe. Then after xa sowugqibile uyaphuma. Xa sewuphumile usebenza umsebenzi wakho endlini. Kodwa xa kufika ixesha lokuyotya uhlamba izandla. Why uhlamba izandla? Ngoba izandla zakho ziclean kange umhlamba izingcole. Ingxaki kungenzeka kunamagciwane azimele ezandleni zami endingawabonanga engathi xa ndisitya ndibe nokugula. Nalapha kuThixo kunjalo uyenzile inkonzo enhlambuluko ngexesha ubhaptizo. Wayenza inkonzo enhlambuluko mhlambe nini no. Kodwa phambi koThixo uvela umdaka ngani kunengcingo ozibonisayo. Wena oyangazo phambi koThixo uSathane uzibhala phansi. Lithi imibundane emincinci uyawugqiba umyeso. uThixo ufuna sibuyele kuye ngoba unjalo sibe ngabantwana. Silawuleke esandleni. Ukhe wenza umzekeliso uYesu ngomntwana athi bazisena bapha abantwana ngoba umbuso wezulu ngwabanje ngabantwana. Umntwana ngumntana olawulwayo ngumzali. Ngumntwana oxolelwa ungambetha ngokumntwana ephaya uyajika uyalibala ubuya kuza kuwe. Sibe noxolo noThixo, sibe noxolo nabantu bonke. Ukuba igazi likaYesu lachithekela ukuhlamba izona ayithetha ukuthi hlala ezonweni okanye uhlala ukhonza uThixo ngokumqhela ngoba usithi hayi lapha lali igazi lenzelwe inceba. Le nceba uyaqhubeka ngayo usondela phambi koThixo uzithoba. Lithi izwi likaThixo kuPetro uba sithi sinasono siyaxoka futhi inyaniso ayikho kuthi. Ithetha ukuthi inyani sifanele siqhubeke sizithoba phambi koThixo. Sizondlala. Hallelujah. Amen. uThixo ubuhlungu enhlizweni yakhe akumnandanga. Njengoba ethetha ngabalungiselele endaweni yakhe. Indawo kaThixo indawo engcwele. Inkonzo ayifuna uThixo yokuba ibandla liguqa phambi kwakhe lizithobe. Abesifazana baqhubuthele. Nabantwana besifazana baqhubuthele phambi koThixo. uThixo ngokoyikwa. Ukhe wandibonisa ke ndandike ndayidlulisa lo message wandibonisa kunento engathi ibath. Le bath lena ine flowers, ezi flowers manje ziyangapha nangapha, ziyangapha nangapha. Wandivisa abantu besithi uzuko kuThixo. Kanti abatsho kuThixo batsho enyokeni yakudala uSathane. uSathane wakhuphila amajoni akhe amendaweni kaThixo azenza ingathi nawo abizwe nguThixo kanti akabizwanga nguThixo. Eli xesha lelikaThixo. Suka kuloo ndawo kuyo. Suka kuloo ndawo kuyo mawuzazi ba umanga kakuhle noThixo. uThixo ubuhlungu.
uThixo ubhlungu, bamisa izinto zabo. Kakuhle abanye bamisa izisu zabo. Xa ubaxelela ukuthi uThixo uthi befundisa ihlanganani, nenza imvuselelo yokugcina, nenza inkonzo zenhlambuluko, bamisa amatheko abo. Bathi thina senetheko okanye senenhlangano yethu esiyenza engu-1 no-2 no-3, abanye bathi siyohlangana kuthina, abanye siyohlanganisa imali. Ezo zinto phambi koThixo ziyamrhaxa, uthi zilizothe phambi kwakhe. Ake kubuyelwe kuThixo. Omnye umisa ibandla lakhe ngoba ukhangela uba izishumu uzawulahlekana nazo, ukhangela uba iminikelo uzawulahlekana nayo. Mamela eli xesha lelikaThixo. Sasingabizelwanga uba sizoba rich, sibizelwe uba sizomela inhliziyo kaThixo. Abantu sibakhaphele ezulwini, singabakhaphele ekuthandeni kwethu. Imifanekiso emendaweni kaThixo, uthi uThixo imenzela uba makakhwelele kude nengcwele yakhe. Ezekiel chapter 8 verse 5. Ezekiel chapter 8 verse 5. Okay, Ezekiel chapter 8 verse 5. Ifunde kanje. Son of man, he said to me, now lift up your eyes to the north. So I lifted up my eyes to the north, and in the entrance north of the outer gate, I saw this idol of jealousy. Bona lo mifanekiso yenu niyimisile. Le mifanekiso pastor, upastor uyashumayela ubeke umfanekiso wakhe phaya nomama wakhe. Endaweni kaThixo. Susa lo mfanekiso mfundisi. uThixo akazifuna ezo zinto, ndithunyiwe uba ndizokuxelela uba susa ezo zinto. Kunento ezokwenzeka manje, izokwenziwa nguThixo, umdali wezulu nomhlaba. Uthi ezo idols zenu nizibeka apho zimenzela izothe, zenza uba angakwazi ukusondela. Kusondela umoya ka-Antichrist nivuthe ngawo, nithi nivutela izulu. Kanti uThixo kudala esuki lapho ngoba nimise nini iziqu zenu. Abantu bakaThixo balahleka bathatha ifoto zenu, bathembele kuzo, abasathembelanga kumdali owabadalayo. Cela uqhubeke nayo baba. Verse 16, Son of man, he said to me, do you see what they are doing? The great abominations that the house of Israel is committing, to drive me far from my sanctuary. Yet you will see even greater abominations. Benze izinto ezimbi. Benzela ukuthi mina ndinguThixo ndichasele engcweleni yami. Usazoziva izinto abazenzayo. Usazoziva izinto abanye bamisa intaba. Unendawo uThixo ayonifikisa kuzo ezinye physical. Kuthi abantu nambani niye kulantaba, xa niye kulantaba eyanizofika nokufuka wanqanqanqa uthuthu ngijelwa ipain uzophila. Sisithixo eso suka kulonto. Abanye bamisa intaba kuthwele intaba xa uye phaya uzokhululeka. Hey, ukukhululeka kwakho akukho ntabeni, akukho zintweni ziphathekayo. Ukukhululeka kwethu kukuYesu Kristu waseNazaretha owabethelelwayo lachitheka igazi lakhe engonanga sasinda thina. Njengokuba sachithekelo lelo gazi, masingabi sasuka kule nceba sifuna izinto eziphathekayo ngoba umsindo kaThixo uyehla sewuqalile ukwehla. Nditsho nama-scientists axatywe ukuyilawula imvelo abasakwazi ukuyicacisa ngani ngumnikazi ngoku. Uthina baba. Verse 17. Then he brought me to the entrance to the court, and I looked and saw a hole in the wall. Mingxunya ngaphakathi. Kule ndlu kuthiwa ikaThixo. Son of man, he told me, dig through the wall. So I dug through the wall and discovered a doorway. Then he said to me, go in and see the wicked abominations they are committing here. So I went in and looked, and engraved all around the wall was every kind of crawling creature and detestable beast, along with all the idols of the house of Israel. Before them stood 70 elders of the house of Israel, with Jazaniah son of Shaphan standing among them. Each had a censer in his hand, and a fragrant cloud of incense was rising. Son of man, he said to me,
do you see what the elders of the house of Israel are doing in the darkness? Ezinto abazenzayo abakhokheli abafundisa uIsrael makuthethwa ngathi thina sithe siyakholwa. Amen. Uthi uzibonile izinto abazenza amadoda amakhulu emfihlekweni kunemingxunya pha kunezinto ezikholwela udongeni izinambuzane zonke nenyoka khona phaya uthi benze ezo zinto bade baqhumisele nasemathatheni baba mina ndinguThixo andiziboni bangangazibona abantu izinto zenzayo kodwa uThixo yena uyazibona enelifikile ixesha lokubana urholele lo msebenzi udala wenza ngoba ukho umsebenzi owenzayo ungawurholeli nalo wena ubuwenza uqhatha abantu balahlekisa lexesha lakho lokubaphendula. Amen. Uma ungafuni ukubela kuThixo uzithobe uvuma izono zakho lifikile ixesha. Do you see what the elders of the house of Israel are doing in the darkness? Each at the shrine of his own idol. For they are saying, the Lord does not see us. The Lord has forsaken the land. Mm-hmm. Again he told me, you will see them committing even greater abomination. Mm. Then he brought me to the entrance of the north gate of the house of the Lord. And I saw women sitting there, weeping for Tammuz. Mm. Son of man, he said to me, do you see this? Yet you will see even greater abominations than these. So he brought me to the inner court of the house of the Lord. And there, at the entrance to the temple of the Lord, between the portico and the altar, were about 25 men with their backs to the temple of the Lord, and their faces towards the east, and they were bowing to the east in worship of the sun. Son of man, he said to me, do you see this? Is it not enough for the house of Judah to commit the abomination they are practicing here, that they must also fill the land with violence and continually provoke me to anger? Look, they are even putting the branch to their nose. Therefore I will respond with wrath. I will not look on them with pity, nor will I spare them. Although they shout loudly in my ears, I will not listen to them. Amen. Umsindo kaThixo wezo zithixo zinqulwayo ngabadoda amakhulu anqulisa abantu zona. Uthi dlula uyophinda ubone futhi kwelinye icala uyafika naba besifazane baguqile bayakhala bakhala kuThamuzi abakhali kuThixo bakhala kwisithixo salamadoda amakhulu asimisileyo. Uthi dlula futhi uyobona enye into enziwa ngamadoda amakhulu amile evrandini akanquli mna anqulilanga. Abanye kunonodola ababenzile ababamise endaweni kaThixo. Abantu banqule ezo zinto eziphathekayo. Uthi uThixo liyeza ixesha lakhe selifikile selikufutshane umhlaba uzawuncancazelisa ezo zithixo zinqulayo zizawunyamalala. Abanye boziphosa nasezintukwini abanye baziphosa emalulwaneni bezimela uThixo ngoba kuyobe kubuya umnikazi umdali wezulu nomhlaba. Unomsindo uthezi izinto abazenzayo bazenze bumnyameni beba mna ndiziboni kanti ndiyazibona. Amabandla agcwele phama kodwa ubungcwele abukho. Ngoba kulahleke phambili epulpit. Ulahleke phaya ubungcwele. Abanye phaya kwenziwa izinto ezimbi ngabo kuthwalwa ngabo khona phaya. Ezo zinto ngokuThixo uzibonile undithumela zona ukuthi sukani kwezo zinto. Umane ngasuke umsindo wakhe sowufikile kufutshane kakhulu. Uthi nyana womuntu imibono oyibonayo. Abanye bawuthi exesha elizayo lukude. Uthi ndithi ngoku yonke izawuzalisekiswa. Bengike ndatsho apha ndathi uThixo utyhila izikhukhula last nabe ndilapha nawe bendikweyiphi network kodwa bendixela ngezikhukhula ndibonisa zona nge18 uThixo. Ezivele zayeza zithi vumbu nomlilo andibonise wona. Zonke ezo zinto ngumsindo kaThixo lithi izwi likaThixo xa isiza unyana womuntu kusisaqhithi phambi kwakhe. Kuzobe kusenzeka izinto ezingaqhelekanga abantu bazokhala bazobaleka intaba zizonyibilika amathemba alomhlaba azotshabalala. Nempakamo isazawuphelelwa lexesha noba ungaphakama ungamamela uThixo ukhangela uba lo muntu othi uthunywa nguThixo ungumuntu onjani uyidelele lonto udeleli yena udelela omthumile.
uthi uThixo akafuni kuthethwe ngaye noba kanjani upasophe andizithumanga ndithunywe nguThixo uthi uThixo umdali wezulu nomhlaba undinguye endinguye owayekho zingekabikho zonke uThixo kaAbraham kaIsaka uthi buyelani kuye efundisi nenza inkonzo zenhlambuluko nilidi ibandla nililidele kuyo yimvuselelo yokugcina xa kuthiwa into yokugcina ndikaze ndiyibona iphinde iba khona enye bangemva sinikezwe inceba nguThixo Amen. singadlali ngalenceba singadlali ngalenceba mhlawumbe ucinga uba ndithetha into esuka kum oThixo bavula amehlo abantu bakho ngoba banawo amehlo kodwa baboni banazo indlebe kodwa beva lo Thixo endithetha ngaye ukhe waziveza ubuqu bakhe ubuthathu bakhe uke waziveza esibhakabhakeni uThixo wavela emizimba emithathu efanayo ndavezelwa ocacileyo oveza inhloko ingulowo unomqhele uSathana wezama ukuqenga impilo yami uThixo phakamela impilo yami ndaboniswa ifoto zabazalwana zingena kwinto engathi izizipho ezinhlanu xa zingena phaya ilanto yazihlafuna ndavisa ubuhlungu bukaYesu uma kungenziwa intando yakhe uSathana uyamthatha umzalwane omhlafunela phambi koThixo kwathi neyami ifoto xa izongena phaya ndaphiwa amandla okubamba lento ndayikroboza yayingekokuhlakanipha kwami nakwazi kwami kodwa yayinceba singadlali bangcwele ngalenceba esinikezwe nguThixo singadlali ngalenceba esinikezwe nguThixo uYesu uyabuya uYesu uyabuya enixesha lokubuya kwakhe liyofika njengequbuliso singalindelanga akalazi naye laziwa ngubawo kodwa lona liyofika njengesela ilanto ke ngokufuneka buhlale uzihlambulula phambi koThixo ususa wonke amabala uSathana zama ukukubhala wona ngoba wena xa usindisiwe unxikiswe igamethi yezulu emhlophe le gamethi yakho lilela uba mayihlale ingcwele ngoba ukucinga kwakho into erongo uSathana uyayithatha lanto ayibhale phansi wena igamethi yakho iba nebala elimdaka uye kuThixo ukhonza uthi hayi lanto ibincinci ubuye uphinde kusasa ucinge enye into okanye unyathela abanye abantu ungaxolisi nokuxolisa igamethi yakho ingcola ngokungcola ugcine sewudimele somdaka phambi koThixo sinikezwe nalithuba lokuzihlambulula phambi koThixo amen Amen. Bengicela sepha Ezekiel chapter 13 verse 8 and 6 to 16 now. Ngathi. Okay, Ezekiel 13 verse 8 to 16. Yeah. Therefore this is what the Lord God says. Oh, ngicela siqala lapha ekuqaleni baba. Siqepha ku1. Verse 1. Yebo. Okay. Ifundeka kanje ithi, then the word of the Lord came to me saying, Son of man, prophesy against the prophets of Israel who are now prophesying. Tell those who prophesy out of their own imagination, hear the word of the Lord. This is what the Lord God says. Woe to the foolish prophets who follow their own spirit, yet have seen nothing. Your prophets, O Israel, are like foxes among the ruins. You did not go up to the gaps or restore the wall around the house of Israel, so that it will stand in the battle on the day of the Lord. Amen. They see false visions and speak lying divinations. They claim, thus declares the Lord. When the Lord did not send them, yet they wait for the fulfillment of their message. Haven't you seen a false vision and spoken a lying divination when you proclaim, thus declares the Lord, even though I have not spoken? Therefore, this is what the Lord God says. Because you have uttered vain words and seen false visions, I am against you, declares the Lord. uThixo unomsindo ngabaprofeti bobuxoki
abaprofetha amanga phezu kwabantu bakhe, abaprofetha ingcinga zenhliziyo zabo. Bathi uThixo uthe, abe uThixo engatshongo, uthi liyeza ilanga lenu futhi selikufutshane. Abaprofethayo baxela ukuthi izinto zonke zisazoba right, abashumayela abasashumayela ukuthi hayi izinto zi-right, abasakhuthaza abantu ukuthi hayi mabenze izinto ezirongo, abasakhuthaza abantu hayi noba bebona kusenzeka izinto ezenzeka uThixo ethetha bathi hayi nalungisana izindlu zenu, nakhe niplastera nenzo nginizele indlu zenu ziqine, noba imvula iyanetha nizohlala endaweni ezi-right. Liphelile lo xesha abaprofetha ukucinga kwabo nokuthanda kwabo. Eli xesha lelikaThixo uthi liyeza ilanga lenu, uthi liyeza lenza njani ilanga? My hand will be against the prophets who see false visions and speak lying divinations. They will not belong to the council of my people or be recorded in the register of the house of Israel, nor will they enter the land of Israel. Then you will know that I am the Lord God, because they have led my people astray, saying peace when there is no peace, and whitewashing any flimsy wall that is built. Because they have led my people astray, tell those whitewashing the wall that it will fall. Rain will come in torrents. I will send hailstones plunging down, and a windstorm will burst forth. Surely, when the wall has fallen, you will not be asked, where is the whitewash with which you covered it? Therefore, this is what the Lord God says. In my wrath, I will release a windstorm, and in my anger, torrents of rain and hail will fall with destructive fury. I will tear down the wall of whitewashed and level it to the ground, so that its foundation is exposed. The city will fall, and you will be destroyed within it. Then you will know that I am the Lord. And after I have vented my wrath against the wall and against those who whitewashed it, I will say to you, the wall is gone, and so are those who are whitewashed. Those prophets of Israel who prophesied to Jerusalem and saw a vision of peace for her when there was no peace, declares the Lord God. Amen. uThixo uthethile ugqibile finish and plan okubana abo bakhuthaza abantu bebakhuthazela izinto ezingekho bathi uxolo alikho umsindo kaThixo kufutshane lixesha lokuba indonga emazakhiwe zeziza kwamoya ngoku ezindonga zisenamandla ezi amen ezi sizakha ngezandla uthi uThixo uzawuzigungxula awugqibabuza babapha abantu bebetyabe kolidonga elugungxule ngenxa yomsindo wakhe uzothumela isaqhwithi ngeke natsho nathi uThixo ndibonisa umoya ovuthuza ngendlela engaqhelekanga izikhukula uThixo azikhilayo okudala ezikhila nangoku uyakhila ubaziyeza and zizovumbuka apho abantu bangacinganga khona izikhukhula zingavumbuka ngoba zenziwa nguThixo lixesha loba sakhe izindonga zakwamoya sibuyele kuThixo sizithobe imini nobusuku noba sowuphapha ebusuku cela uxolo kuThixo wenza inkonzo yenhlambuluko abantu sebewusoyika nokwenza inkonzo zenhlambuluko ngoba befundisi bababetha ngazo emapulpit khangela umntwana kaThixo woyika uThixo ukhuphe yonke into ngoba uThixo wazi konke okwenzele ebumnyameni wena obucinga bakwaziwa ngowedwa abantu abakubonanga ukuze ube clean nawe uzoziva emoyeni emphefumulweni ukhululekile elixesha lokugcina xa kuthiwa imvuselelo yokugcina kuthetha ukuthi asisenalo elinye ithuba ungabi sajonge emva ngoba uThixo ukhe wakhupha uLothe xa izayibhubhisa iGomora neSodoma wakhupha uLothe nomfazi wakhe nabantwana bakhe umfazi kaLothe wajonga emva waba sisimo setyiwa if wena uzojonga emva apho ukhutshwe khona lidakeni uzoba sisimo setyiwa uYesu uyabuya elixesha ayilolo kudlala
umsindo kaThixo uphezulu. Wena owoshipayo umendaweni kaThixo uzazi ba awumanga kakuhle, suka kuloo ndawo. Wena ongumfundisi omiswe ngabantu owazi uba uThixo khangathethe, suka kuloo ndawo uzolimala. Wena oye eBible school khawukufane noNicodemus unyonyobe uyofuna intando kaThixo. uNicodemus wanyonyoba waya kuYesu, wamxelela uYesu okubana umuntu ongamamkelanga uYesu, engazalwanga ngamoya nangegazi, akana kububona ubukumkani bamazulu. Uyamkelwa uYesu, akuxolela izono. Wawugqiba uhlale phansi ufundise, ube ngumfundi, ufundise indlela zikaThixo, uyazi into efunwa nguThixo nengafunwa nguThixo. Aqala uThixo azingqine empilweni yakho. Awukwazi ukuthi ngenxa yoba unemfundo yakho nje oyele esikolweni ube sowusithi into zikaThixo uyazazi. Uthi uThixo ubulumko beliphakade ndibenze baba bubudenge, nathatha izinto ezidelelekileyo ukubuphuthisa. Indlela zikaThixo akuzona indlela zethu, nengcinga zakhe akuzona ingcinga zethu. Sithandiwe nguThixo thina balemvuselelo yokugcina. Sanikeza ithuba abantu abalikhalelayo, abedlulileyo emhlabeni, abalilela ukubuyiselwa emhlabeni bazokwenza intando kaThixo, kodwa ixesha lisekho. Abanye ngalozo umzuzu uthetha ngawo basezibhedlela basakwazi ukuthetha, bayakufuna ukwamkela uYesu kodwa ithuba lisekho ngoba baye badlala ngalo abanye. Mna nawe sisenalo ithuba. Imizimba yethu se-right, imilomo yethu sakwazi ukuvuleka, sithi Yesu siyakwamkela, sixolele, sibuyela kuwe, sizihlambulule. Eli xesha ayilolo kudlala, lixesha likaThixo. uThixo undibonisa izikhukula ezizayo zizela umhlaba wonke. Bathi kabanye basebenzisela lizwi mzalwana uChris, bathi uThixo wathi ngeke abuya phinde ohlwaye ngamanzi. Bathi uThixo wathi ngaphinda ohlwaye ngamanzi. Ndithi uThixo undibonise izikhukula ezizayo. Wayendibonisile ezinye, ndimane ndisitsho zivela bezibona abangcwele. Lixesha basibuyele kuThixo, sithi sicenga kuThixo sibe sisiya kuye siclean, ngoba uthi uma ngaba sisiya kuye sithandaza uya ubusithelisa ubuso bakhe. Kuthi noba singathi sandisa ukuthandaza sihlangane kodwa yena singayenza intando yakhe, kufana nelize sisenza iconcert nje sihlangana ngoba sisithi silumkile. uThixo uyedlula kuko konke esikwenzayo, aye kujuleni kwenhliziyo zethu, azikhangela uba abantu bami besiza kumbethi bacela uxolo, balucela benyanisile na okanye balucela behananise besenzela uba mababone ngabantu babacela uxolo. Ukucela uxolo kukwehla. Amen. Ukucela uxolo kukwehla. Wehle ngenhliziyo yakho yonke nangengqondo yakho yonke nangamandla akho onke, ufuna ubuso bukaThixo ulile kuye. Okwenza emfihlekweni yena uzokuveze kukhanyeni uThixo. Eli xesha ayiselilo elokudlala. uYesu uyabuya. Amen. uYesu uyabuya. Imvuselelo yokugcina. Sukani kwabaThixo nibanqulayo. Sukani kwabaThixo nizenzele bona. Susani kule mifanekiso yopastor eniyinqulayo nide niyibeke ezimotweni zenu icumba imoto zenu zikhuselekile ngenqondo. Sisithixo sakho eso, suka kulonto, xabanisa noThixo. Buyela kuThixo uzithobe. Suka kulo manzi wanikeziweyo, lo manzi awo akhafulwe inyoka uSathana. Wabanikeza abantu amabambe basupplya. Lixesha lokubana sibuyele kuThixo ngokuzithoba. Ixesha liphelile, asisenalo elinye ixesha. uYesu wafa efela impilo yethu, wayengenatyala, wayengenasono, kodwa washiya isihlalo sakhe sobukhosi. Inhliziyo kaThixo ayiseyibuhlungu kakhulu ezisola ngokumdala kwakhe umuntu. Ethe ndiyamphelisa umuntu, wamphelisa phinde wambuyisa umuntu ngoNowa. Umuntu waphinda wenza amanyundululu phambi kwakhe. Wabona ukuthi makathumele unyana wakhe abuye ezokhulula umuntu ambuyisele kuye, ngoba xa ibona umuntu uThixo ubona umfanekiso wakhe. Wena ungumfanekiso kaThixo. Ngathembele emntwini, ngathembele ezintweni eziphelelwayo, ngathembele kulamabhongo eliphakade ayedlula. Lo omambetheyo oyinyama uyazazi buzophela lapha. Uyazazi nje befuna ezalapha uzophela lapha. Lo ongaphakathi waphefumulelwa nguThixo usazosireport ngale ukuthi wenzeni eselapha emhlabeni.
Wenzeni ngezi message uThixo bezithumela abantwana bakhe, ethumela abaprofeti bakhe uba mabazokuxelela uba hlukana nezi zinto angazifuniyo, ufune yena yedwa ngoba unguThixo onekhwele. Mazisuke zonke izinto zethu endaweni kaThixo. Tshona incwadi yakho ibhalileyo uba ngabe uThixo bengajongo isuse. Ngendatsho nathi uThixo wandibonisa incwadi eyinomfanekiso kaPastor Chris wayiphushela le kude uThixo ufuna ilizwi lakhe kube kwinyaniso yakhe ebantwini bakhe baxelelwe inhliziyo yakhe ngobunjalo bayo. Ungamkhonza uThixo ngamaqhinga. uThixo ubona yonke into, uyasigoca-goca uThixo, wazi konke ngathi uthi inhliziyo lena ngubani onokuyazi. Uthi mina ndinguThixo ndiyayigoca-goca kunye nezintso zayo, ndabele elowo nalowo ngokwentlondi zakhe. Ake sililele ukuthi uThixo asabele ukulunga, angasabeli izinto ezimbi ezingaphakathi, ngoba imisebenzi yakho oyenzayo iveza umuntu wangaphakathi. Uba ngaba wenza izinto ezimbi, ithetha ukuthi uThixo uwombulela umuntu ongaphakathi wamtyhilala ngaphandle. Nali igazi lika Yesu lichithekela uba xa sizivuma izono zethu sizishiya, yena uyakosihlamba. Uyatsho pha ku-Isaya chapter 1 verse 18 uthi izani sibonisane, noba izono zenu zide zabovu zanjengebalela ibovu, mna ndiyakuzihlamba zibe mhlophe njengekhephu. Nali ilizwi asinika lona manje ukuthi masibuyele kuye, sivuma, sihlamba, sigoca-goce. uDavide wathi akuzibona uba wonile, wathi yo tarhu Thixo ngokwetahu lakho, uthi ndakhawulela esoneni, uthi ndixovule ndihlambe undixokise, undabele ukulunga kwakho udale phakathi kwenhliziyo yami inhliziyo ehlambulukileyo. Lithi ke izwi likaThixo kuMatthew chapter 5 verse 8, basikelelekile abanhliziyo zihlambulukileyo babakumbona uThixo. Inhliziyo zethu zingahlambulukanga azisoze zambona uThixo. Inhliziyo zethu zinganyanisanga phambi koThixo azisoze zambona uThixo. uThixo siyokumbona ngoba siye savuma, sehla, sathobeka, samvumela uba makasenze sibe yilento afuna sibe yiyo, sibe lolu dongwe lulawulekayo esandleni. Kuphuma ipride, kuphuma ukukhombana, kuvela ubuntwana bukaThixo, ukuze sibe lolu khanyiso alufuna uThixo ukuba thina singumzi omi phezu kwentaba, onganakufihlakala, ofanele ukhanyisela ihlabathi. Abantu ehlabathini baxakiwe, abasazi noyena uright noyena urong, abasayazi ngoba kumoshakele pha phambili. Lixesha loba sibuyele kuThixo, imvuselelo yokugcina. Siyathandwa ekhaya ezulwini brother. Siyathandwa ekhaya ezulwini brother. Siyathandwa mzalwane ekhaya. uThixo usinikezela ithuba kube sithanda, efuna uba sibuyele kuye. Ixesha asisenalo. Ixesha sisenalo njengobethi uyongcancazelisa umhlaba xa wendinika lemvuselelo lokugcina. Wandibonisa uzwinkisa isibhakabhaka sizwinka ngendlela esisimanga. Ubekhe wandibonisa umhlaba uhamba abantu bebaleka. Njengobe sitsho sithi kuyinyibili kanentaba kuzoba njalo. Akuso story, akuyontsomi. Into ezokwenzeka ene uthi ixesha seliphelile. Yonke imibono izawuzalisekiswa, iyazalisekiswa ngoku. Amen. Siyabonga kakhulu mama ngemessage yakho. Siyathemba ukuthi emakhaya izwile uDecember. Abantu kumele balalele izwi likaNkulunkulu, leyo nto leyo izoba save ekutheni ey'ntweni ey'ningi. Bengabibikho ey'ntweni ey'ningi. Kuningi okwenzakalayo manje. So if uhlala endlini udumisa uNkulunkulu wakho, January uzothi yo Chris ngiyabonga. Ngisavile. Amen. So yeah, that's what we want. Thank you so much mama for coming again. We really appreciate it. Otherwise James, we out of work. We are iflag yami. Iflag yami bayibona ukuthi imvuselelo yokugcina. Imvuselelo yokugcina lena. Imvuselelo yokugcina, John chapter 3 verse 16. Sithandiwe nguThixo. Sithandiwe nguThixo ngaye uYesu Kristu. Oluthando asithande ngalo, singadlali ngalo. Yayibona James? Sithandiwe ekhaya ezulwini. Umhlaba wonke akathethi nabantu base South Africa bodwa, uThixo uthetha nabantu bonke.
umhlaba wonke jikelele. Uthetha nabantu bakhe bonke abadalayo. Uthetha nabantu bakhe bonke abadalayo. uYesu uyakhala. Uyakhala uYesu ngoba wafera umhlaba wonke. Kodwa uma ejonga emhlabeni sisenza ukuthanda kwethu simthunuka amanxeba. Lixesha lokubana sibuyele kuThixo senze intando kaThixo. Ndithetha ngalo Yesu Kristu waseNazaretha owafela bonke abantu. Akakhethanga balala muntu. Akakhethanga ukuthi wena untsundu wena unjani. Wonke umuntu ufelwe nguJesu. Into edingekayo kukuba sibuyele kuye senze intando yakhe uThixo sizithobe. Amen.